Lolitasu pakhatna lauraduna chensilai. Is kari matawno tawribaside. Surna Chanubu pamkhatuna. Chanu, se, Chanu, mipango. Mamai de isingdu haifet kikpi. Chanu. Chanu su tapna mamitu panglaktuna yang wani yenglai. Wazarambadu kokcheduna surdu honthazai. Chanu, kaidawrage nasadubo? Lolitana. Chanu, nati nangbu kaidawrage? Lao hospital chasi. Chanu tapna hawgulai. Ima, ay kaisu tawdiye. Nungsa thokpa ngamdabagine. Kaisu tawdiye. Sur lauduna hairai. Kaisu tawdiye. Kayarak sure. Asumna urisibo. Asi kaisu tawdabagiro. Lolita ngakna. Thuai kedawre. Sur gyan taraktuna. Nati mama. Masana yahdi khangnadi haiba kaidawgeba. Mahabo ngangma charo. Lolitana. Hakchang ngamdringai ngangbase kanasu taningdabani. Kona ngango. Lao hannaba tawrasi. Chanu bu khut samduna gari tamna pubirai. Namidangi matamni Chanu chak thongringai sur changlaktuna. Chanu. Dada kay haige. Nasa kamay tawre. Kay bo. Nasa do kay shutaw da brahang mani. Karim tawdiye. Nang hana anabaga di labra. Chanu kumpam kangdana. Laitiye. Aduga kay gino nasa suwa na urido. Kari gumamatamda nakoksu nungaite. Asengbada hayo. Anabadi kuina lotuna thamba kanaroy. Maduki faldi nasa mangzaba khaktani. Hayo. Hospital chatuna amukti yengthose. Ay kaisu tawroye. Mafam sida saba henbana kok nungaitabane. Ay kaisu tawdiye dada. Asi hairamlaga hinjangdu thongli. Nasado nungaitradi ay thongpige potharo. Chanu ngakna laisilaktuna. Heibu heibro. Kaigi heitane. Thaina mama na migi mayumda thabak suba chatlingai matamne. Mama halaktringai aina chaka loiraga thambirini. Haujikshu mangai. Nang leitringaida aina thonge ayamba. Tangkhai amta dum noke yam thajadiye. Yare pothajaro. Dada yare niye. Ai kem tawdiye. Ai thonghorage. Chanu bai fet yengduna mamai du leithorai. Dada sur mamai du lesilaktuna Chanu da yenglai. Dada ai bo mukta ngakpiyo. Sur ngakna. Kaige. Dadagi wari khangludabana. Dadagi mapanthongki saktamda. Dadagi gun bu leptuna lana urure. Adubu dadagi thamoi masak tasengna khangli. Dada nang yam phaye. Aigi famdadi dada amadi imase. Isor mahakna thabirakpane. Ai isor ma bu thagatchaye. Aigi waraba hanna yengbada kana leitraba matamsida. Aigi damak dada amadi imana leptuna aigi khutpu sambiriye. Dada Nahak mithoi mihen oiduna dadagi khanjabadumak phangba oyuko. Nachanna thawni jaganiye. Sur Chanu bu nungsina yengduna. Chanu nangna thanta natiye. Nangidamak ai punsigi oina kusambiganiye. Thamoida leijaramba wadu chimbal thokiba khangaude. Chanu ngakna. Kaibo. Sur gyan taraktuna wa amata hairamdana chatkre. Ngayaki matung chak suloiraduna Lolita kauramlaba tungda surubu kauba lagli. Dada hanna yenglakte laptop tu paiduna otli. Lao kaidano surugi paukhumduda kari khalurabano khangde mang thana praprap changsilaktuna. Ho nanaw nupina chak loisare chaba phawbadi mateng pangna sidana. Sur nokfet tawraga Cholamula age. Chanu mamai du leithorapa matamdadi leiriba guli mayam tu uduna yam ngakna. Kaino dada guli mayam si yoliro. Aina jabagine. Chanu surgi manakta praprap changlaktuna. Dada kaiginu guli mayam sibo. Laina nare thuna sidore adugine. Chanu nungaitana. Dada adumaina hainuba.
ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯕꯤꯄꯤꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯇꯨꯝꯕꯒꯤꯒꯅꯦ ꯇꯨꯝꯕꯩꯗꯤ ꯆꯥꯅꯣ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯥꯎ ꯊꯤꯡꯉꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯦꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯏꯗꯣ ꯑꯁ ꯆꯥꯅꯣꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯑꯅꯨ ꯐꯠꯇꯦꯕ ꯆꯥꯗꯦꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯦ ꯗꯗꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯨꯝꯖꯈ꯭ꯔꯗꯧꯅꯤ ꯗꯗꯥ ꯀꯨꯝꯃꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ ꯆꯅꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯋꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯅꯤ 이보다오 나자기 공탕 가도옴다노 그럼바 공팜 아마기 공굴노 아이는 이루가다바 저노 수르기 건젤 따바다 마비도 떼톡두나 온토라이 다다 톰지바 낭디 부부가 와리 사나라미라 마바니가 하갱 람라가 수르나 탑랍나 저노 다다 kay 하게 Dada ngasidi nafamda karigumba wa amata haige hairoina khana lona thamjabani adubu karigino khangde thamoisina mi pairagli Dada kaibuno Sir Chanubu nushina yenglaga Nangbu uruba mikuptudagi Dadagi punsidi ahongbadana thalakle Nokpa kaururaba aigi punsi Tambire nang naigi mino ꯑꯩꯁꯦ ꯏꯊꯧꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯗꯗꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯀꯠꯆꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯧꯅꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯒꯨꯟ Chanu wadi ngangda surda tawfam khangdana yengduna leiri Asengmane chanu dada nangi wakhalda ngawraba haibada oire karamda fawrakibano haiba isana khangkhidre adubu khangle makhutna mathabakta thamduna aigi thamoida leiriba nushibase nangne hojik nangi nushibana olare aigi punsi oihalle nangna aigi punsi Dadagi mamlaba thamoigi atiyada ngalalle nangna inglaba thabalgi mangal oina Chanu taba ngamda mamaidu leithoktuna mapidu singtharai makha tana lepa ngamdana chatpa hawi surangakna Chanu chatlambadu chapleptuna taniklaba khonjelda Dada thengle pothabiruro aisu potharurage nang aibo waroraba Chanu mapidu taithoklaga aina dadabu warobagi kari itik leibage ai kanabusu warodiye adudi aigi thamoigi pakhum Chanu laisilaktuna Dada pumnamak kaukthokpiro Dadagini haibada aidi matik chadi maming leiraba dadana aibu karamna punsi khongloi oigani adugi sumathakta imana khangrabadi aibu lana laukini ai madu pamde Mamagi minushi phanglaktrabi aina imagi minushi tangna fangjabane ai makha tana manghanba pamdiye mamagi de ai leye aigi apambana mamagi ne aigi firefse khanglabadi mama sus oidana haraugani Dada ai matik chade ai wafamda yaba ngamloye Dadagi chawraba wakhalon aina chenthaba pamdiye Chanu aigi famda matik chaba chadaba karino haiba khangde Nangi punsi karamna hawraki haina thigatlubasu ai pamde hawkiba ningsingduna nangna firep lawbasu dada pamde ai nangbu nungsi nangi mapan thongdu nati nangi akhang kanbi thamoidu budi dada na kalakjaye Dada piranga loinana yengjaramduna chenkhre Chano makhuttu tingthoklaga kaujaduna laihawi Kaigino
Mana aigi wa yaningribasina aigi kari asoiba leibanano natraga magi nusinaba leibanara kari karamba maramgi nungaitana adubo magi miting magi pirangduna khangi magi thamoida wari haiba Chanu dada nangbudi kaidawnungda thadokloye nangbu inakta soidana nungaina thamgani Somda Chanu kada chensilaktuna thongdu losinlaga famthajarai wana makutuna mabuktana aladuna aibu karino mamit anidu chena usilaga kapjarai aibu kayarak otkige haibano aibu kayarak otkige haibano khangma ngamda machindu melaga o khongna kapthorai ibudo nasu ya ware chaina amagi mathakta chaina ama Hantak na karamba China no, bibi ke khaliba. Karamba China no, ay makata na wahan birano. Masado na makut anido lo nazarai. Ay bu makata na wahan birano. Ay buhing bagi tauna kasikta de pinabiyo. Surgi wahaido ningsing luba matamnadi tamoy sokna. Dada, nangini haibada ay matik yam chadre. Aigi phibam se khanglabadi aibu oktabini haibikini karigumba dadana aigi phibam sida yabirabasu dadagi punsi kari oigani matik lairaba dadane ai dadabudi kaidonungda miyamgi konta loye sursu tawfom khangdana tumthaba yada laiki ahingi matamni fana thengzilakle chanu kaptuna lairambadagi fuk agwatuna mingtholsigidamak mapunsi ka thoktuna Nungai ba masak khangdana lingkhajarak ai dadagi ming chatti kaidawnungda manghaloye magi mafi marol singdu hapchenduna thupchilli ima dada ai bu arauganuko ai makhata na yumsida leiba ngambagi pangat yauraktre tungda kari tholakani haiba ai khangdi ai ne yumsida leirabari thodok ama natraga amadi soidana tholakani ai madu pamdi ai na maram oiraga kanabus wahanba ai pamdi Chanu ka dudagi tholaktuna tunghana yengdaba makai thongdu hangena thangaluba makhuttu khangaude surna taplauna pairaktuna ngakna Chanu pakhatna dada sur makhuttu chena paisinduna warongna nangna tawrise kaino aigi khutse thado aibu yumsidagi chatlanbiro sur Chanugi makhuttu kanna paisilaga Chanugi katamna pusilaktuna khangda thadorai Chanusu sapuduna phamungda tai sur tawfom khangda warona aigi thamogi wahi khara kha khairubogi damak nangda dugi firepto lauraba natro hayo sur changsinduna Chanubu yengduna makhutu pairaga sauna chingkhatli aigi thamogi wa hairubogi damak natro nangna ibu aduk tukat chana uriba aina khudong chaba lawi khanna aduk tukat charaba natro Nangi hakchangdo ai kalakpo oiramlaba nahana nangbu aigi khuchalamgane sauna khangin inthoklaktuna aduk tukuchana khalaba natra fai makhata na nangonda aigi thamoyi wa khangaloi aina haikhiba pumnamak manglani khalo sauna thoklai dada taniklaba khonjelna kauzarai hayo kaino kaya pambalai ai dada bulana laukiba mikup amata laiti ay adumaina kaidawnungda khankidiye sur nungaitana changsilai aduga karigino nangna tawramlibasibo hayo karigino ai karamna nungairamgane karigumba aina thengnaramdrabadi nang nongalakpada kari oine kaigino nangna sumna tawriba Chanu khangma ngamda kapcharaktuna pumna magdadagine Dadagidamak khalaga ayum ase thadokpa pame Chanu Khongfam ama soikibana leikha tarabi aigi punsine ai makhata na kanabusu wahanba ai pamdre maru aina dadagi punsibo wahanba ai pamdi surangakna amade chingnana kaino nangna hariba mayamdubo Chanu karino hayo Chanu lepa laitana mapidu sintarai mamitu chena usilaga
Dada, ai mama haibado oiriye. Sur Khongfam do tung hallaga. Kari nangbo. Chanu ningamdana. Dada, ai magi nushibane henman kibana. Hauzikti mama haibado oi hore. Ai dada gi punsida amakpa machugi leitingdo oheningdi e. Sur masadu to fom khangde masa pumba ninglaktuna Chanu bu hana yenglamdana thokre. Dada, Chanu ningamdana sonjaduna laihowi. Sur magi katamna changlaktuna sapu kanna thongdu chingsilli. Chanu gi wahaidu ningsinglaga mana menduna laurei. Masibu karamna oithokpa yagane. Afaba phataba karino khangda masadu asawbane helak walduda makuttu hanjin hanjinna kinna thinjilli. Sapuduna kalaklabada makuttudagi laimaidi ikeng oina taragli. Masini nupi oibigi gun. Masini nupi gi sajat. Sauna sofaduda famtharai. Selgidamang masagi izat khangdaba ngambu nupine. Amuk wana kapcharaktuna. Chanu, nangbu thajabagi mahira nangna piriba. Nangbu thajarubagira. Ngasidi aigi mitana haunana nupi pumnamak sa oina ure. Hauzik fawba nangna wari singsi lotuna lakrabako. Natti, nangdi thamoy singbi natiye. O mangolgi masakne nangdi. Somdana Chanu su kapli. Aibu otpa pendribra. Karigino, aibu asu warauriba. Khongfam ama soikibagidamak chaitheng kayarak pibigi haibano. Ngasidi aigi Arun basaktamsu khangkre. Ngapidu taithoklaga. Khangjasano. Masina aigi punsine. Adubu ai asengba waridudi liramdana khak chatloye. Dalan, nang pelaba natra. Khummo, hauzikti nangi naning thunglamlani ko. Nangdi aina wari basumna wadaba mak oyuko. Nonganba ngaina tapna tumthakre. Adubu surdi tumthaba ngamdana nonganba ngaiki. Sur ngantana hawgotlaga thunamak office tamna lakhi. Ngayaki matung Chanu su tumba hawgotladuna thabak loisilaba tungda surgi chanaba nangnaba thuna hotnajari. Lolita su hawgotlaktuna. Chak yam ngalida. Thoidi chakrabo. Ima chadriye. Dada chaba nangnaba ngana thongbane. Oh, thoi chatpagi matam su yorakline. Wa su nganglambadagi Chanu da yenglaktuna yaw ngakna. Ngaiko, namina nang ipom-pomnadi kaidawre. Nasa nungaitabro nangbo. Ima, mon khara nemlure kaishu tawdiye. Oh, phare, chakto loisiluro. Ima su iruja thoklage. Chanu surgi chakto thibiraduna. Surgi katamna changlaktuna thongjinda letuna lay changmadi ngamdre. Aibu dadagi mangda lepa ngamkidra. Adubu karamna haigane. Haidabadi yade. Hairamaga ai yumsidagi punsigi oina khongthangdokhini. Chanu tapna kaduda changlaktuna surgi maikai tabu thiri. Washroom da su leiramdrabaduda ningamdana mamaidu laithorakpada ure. Thongjin mayada taduna leiramlibadu. Idu ubada Chanu masadu swai launa makoktu paizaduna mitludagi pirang sintharakli. Dada, khonjel nikna sonjaraktuna. Kaigino nangna tawrisibo? Phatraba ai ama thengnarubana ngasiri dadagi punsida maisa amu piraba. Chanu mamitu isinduna khangli. Kaigino aina mafamsida lakliba. Asumna aibu kayang kuina wahankige haibano. Pupu, ai su pupugi nakta lakninge. Ai khangba ngamdre. Mabuktuda pairaga. Mamagi thoi. Ichabu kanba ngamgani haiba. Mamadi mangphaunadre. Mamabu kaidaw haibano. Mapidu taithoklaga. Ai dadagi manakta chatkani. Aduga thamoida fumduna lairiba wase. Khangalamlaga ai dadagi mangda amuk hana leparoi. Kitchen da changlaktuna chak tu hapchilli. Lolitana. Chanua kaidawre.
Ima, dadado aada puro haye. Ai thilurage. Lolita ngakna. Kaino, nang bu khangadrane. Khangni kakada thilal o haye. Ima, kakada amta haibiyo. O, adu budi mapanda tum naibani. Thoi manakta chatsida hayo. Ima, ai kaino tani sageba. Ichabu kai pamgine. Ima, ai pochai kita laige, paisa kita pibiyo. Adu bu kok haiba kai doge, leiramo. Ima paisa lauthokluge. Lolita kadagi tholakduna lupa 5,000 pirei. Sese, Ima ne chagidamok pibane. Hayeng amuk nangi thagi pirage. Ima sine yaraniye. Yade. Sese, sine nangi apamado adum leiro. Aduga wala sune nangi kakadagi laushilo. Ima namuk pini. Ima chalukige. Chalura. Chanu mapi ira cheladuna. Ima ngasidi manam nambiyo. Lolita su manam nambiraduna. Karigino kapidubo. Kapkanu nungaitene. Ima nang siyam phaye. Mathang mapoktadi aigi ima oina fangjage ko. Chanu gi makoktu nanthabiraga. Mathang mapo ngaidrabasune aise nangi namani ne. Chanu momonokna. Mane. Ima chalukige. Asumna surna leiriba office tu tamna laki. Somda sur asaw beheman kibana tumina wala ngang da bilay. Sir, amta changjarake. Chango. Sir, ngasidi kita nga na hanjaba yagadra. Yumdagi imana ay unaba lakni haye. Sir, hayeng kitang tiyang nalakjage. Mamatin biramlaga. Hanta mukti sur sawraktu na tebal duda. Makuttu kanna yayduna. Aikoy may day na mangari. Chance lawba. Amuk yay hayna ikokta netlaga chatlage haibro. Sauna laura e. Nupado nungaitana ikay nushiyana na mamaydo lukthakre. Sorry sir. Mamado no makhaki macha ibu na balakpaduda haijarubane. Yani, ay chachararoi sir. Sorry. Ay wakal na fathabo ngamkidre. Imado nararo. Fazana thambiyo. Hayang laano yarane. Thank you sir. Harau na thokre. Surgi mataudu thongjinda leptuna lotna taramba chanu nungaitaba pokchei. Tapna Kevin duda changaktuna table mathaktuda chaktu thammi. Sur leithorakpada chanu leptuna leirambadu ubada wadi ngangda Kevin dudagi thoke tawbaga. Chanu na magi khudangdu pairaga ningamdana. Dada,